zoo cov niam cov txiv, no yog Thaj Maum Lauj. Hnub no kuv xav tuaj nrog nej tham txog txoj kev noj qab haus huv dua. Hnub no lub qhov kuv xav tuaj qhia nej tshaj plaws mas yuav txuam cov lus rau yav tas los nrog cov video kuv qhia nej hais tias ua li cas neeg thiaj mob plawv. Twb paub meej hais tias mob plawv no yog yam neeg puas tsuaj loj tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas thiab nyob tag nrho rau lub ntiaj teb. Qhov kuv xav piav meej rau nej hnub no mas kuv xav qhia nej txog me ntsis hais tias ua li cas koj cov hlab ntsha thiaj li yuav muaj teeb meem los thiaj li khuv roj. Xws li txoj kev kawm na, mas lo lus Amelikas hais tias cholesterol plaque, los lo lus peb cov thaj maum paub mas peb tias atherosclerosis. Qhov ntawd nws txhais los li no xwb. Thaum koj txoj hlab plawv na, mas nyob rau koj lub plawv koj muaj peb txoj hlab ntsha. Thaum ib txoj hlab ntsha los yog peb txoj hlab ntsha ntawd khub cov cholesterol, mas nws yog ib co fat los yog tias nws yog cov roj nyob rau cov ntshav. Qhov hais tias khub mas koj txoj hlab ntsha nws raug lawm, mas qhov raug na, mas nws los ntawm yam khoom koj noj. Xws li txoj kev kawm na, mas peb paub hais tias qhov raug cov hlab ntsha ntawd loj tshaj plaws yog suab thaj, los yog piam thaj, los yog lo lus Amelikas hais tias glucose. Thaum koj noj tau yam carb es nws ua tau koj cov ntshav qab zib, mas nws ua tau koj cov hlab ntsha raug, ces thaum raug ntawd ces nws huam thiab o. Thaum nws huam thiab o ntawd na, no ces koj lub cev yuav tsum rov qab tuaj kho. Xws li ib yam hais tias koj ntaus rauj raug koj pab tes los raug tus ntiv tes es nws voos thiab huam thiab o. Thaum koj lub cev cov hlab ntsha ntawd raug, no ces nws voos thiab huam. Koj cov roj mas nws tuaj, ces nws tuaj pab kom ib txoj los ntshav. Qhov thib ob tuaj, nws tuaj kho, tuaj nplaum. Tab sis thaum nws tuaj nplaum li ntawd na, no ces muaj ib co roj, lawv hais tias koj cov roj me na, los yog koj cov LDL, cov ntawd yog siab na, no ces thaum nws tuaj nplaum na, nws nkag tau rau koj cov hlab ntsha. Ces thaum nws nkag tau koj cov hlab ntsha lawm na, no ces koj cov ntshav dawb, uas yog cov tias khaws khib nyob rau koj lub cev, nws yuav tuaj noj thiab muab tshem tawm. Tab sis thaum nws tuaj txog na, nws noj koj cov roj tshem tawm na, nws tshem tawm tsis tau, no ces koj cov hlab ntsha pib voos thiab huam. Qhov voos thiab huam li ntawd Amelikas tias inflammation, no ces qhov li ntawd na, nws yog tias koj ua li ntawd tas mus li na, no ces roj tuaj pib khub ntau zuj zus rau qhov ntawd ces Amelikas hais tias koj muaj fatty streaks. Mas thaum koj lub cev cov roj tuaj li ntawd es tuaj khub li ntawd ntev na, nws yog xyoo os, nws tsis yog hli. Ces thaum hais tias nws khub tas na, es nws khub thiab na, no ces koj txoj hlab ntsha nws nqia. Thaum qhov nqia ntawd na, nws yog 90% lawm, no ces tus tib neeg pib mob hauv siab. Thaum koj lub siab na, nws mob los yog hais tias li yav pas tas kuv piav na, los yog nws txog siav nrog na, es tej lub sij hawm koj tau qhuab thuas na, los yog hais tias koj chim, los yog hais tias koj pw tsis txaus, los yog hais tias koj haus dej haus cawv, los yog hais tias koj ua tej yam dab tsi es ntxhov siab na, mas nws ua tau koj cov ntshav khiav ceev dua qhov qub. Ces thaum koj cov ntshav tuaj phoom tib teg koj cov roj na, es nws ntuag kiag na, no ces koj lub cev na, nws yuav tsum txheem cov ntshav kom txhob los. Lub sij hawm thaum txheem cov ntshav na kom txhob los na, no ces nws txhaws kiag koj txoj hlab ntsha. Thaum txoj hlab ntsha ntawd nws txhaws nkaus lawm, koj muaj Amelikas lo lus tias complete occlusion, los yog tias nws tsim ntshav kiag tsis tau lawm na, no ces peb hais tias tus tib neeg ntawd muaj heart attack. li yav kuv piav tas. Mas nej cov niam cov txiv kom nej to taub hais tias txoj kev noj haus nws yog qhov tseem ceeb heev rau tus mob hais tias hlab ntsha los yog peb hais tias atherosclerosis no. Mas yam mob, yam ua tau tus mob no tshwm sim na, mas kuv yuav tham rau nej yog ob nqe lus. Qhov thib ib mas peb paub meej lawm, nws yog yam ua tau qab zib los peb hais tias carbohydrates. Qhov thib ob mas nej twb hnov lawm, qhov ntawd Amelikas hu tias fat, tiam sis qhov meej tshaj plaws mas yog cholesterol. Ob lo lus na, fat thiab cholesterol na, nws yeej yog ib yam os, tiam sis nws txawv me ntsis xwb. Kuv mam li tham tom ntej no ntxiv mus qhia rau nej hais tias nej noj tau dab tsi xwb, tab sis ob yam kuv xav kom nej ceev faj me ntsis mas yog piam thaj los yog sugar, los yam ua tau koj lub cev qab zib los ntshav qab zib, nws yog carbohydrate, los yog yam roj uas nej cov niam cov txiv niaj hnub noj. Es tom ntej no mus thov nej soj ntsuam es kuv yuav piav li yam noj tau thiab tsis tau rau nej. Ua tsaug, sib ntsib lwm zaus.